get a thing no ma office a thing no nili tum dak pini dhorna kang nipon lo so dhorna ja semet nili tum kang nipon abangke ini la so memorandum abangke Chief Minister of Assam akai Himanta Biswa Sarma Dr. Himanta Biswa Sarma phansige panong anpar itame DC aphansi nili tum pajir dampo alangli through pensi alangli hoi pensi nili tum bangsa memorandum ai pajirji lan par sitame nili tum kemang an ke hang an ke pachun thekji aphan lapen ke parsudun thekji aphan alangli tum danang nang cherab dun thekji aphan nili tum ake hai Dr. Tuliram Ronghang Chief Executive Member lapen Dorsing Ronghang MLA Hauraghat lapen Numol Mumin Bukajan 17 MLA constituency lapen Rup Singh Teron Boitalangsu constituency lapen Bida Singh Ingleng Dipu ST constituency lapen Nondita Gorlosa 16 ST constituency Haflong alang lifanta la MLA tum panita menili tum la so kopi pinil so memorandum bang nili tum PG jasemer bangke nili tum autonomous state men masih autonomous state demand committee puro la bangke an machinlo ningkan thongke bra throxi non puta chesong bomla lapen chesong bomlong liti bang chesong pohela atheni tum slogan amat sila bangke no autonomous state no res emprek long letik nitum sangse la so semi ding pensi SC kese kensi bang ita noni tame rar bangke chakateng non pon ita ningkan thongke bra throxi nilitum emprek forang chesong lo anpar sitame Assam government phansi nilitum la bangke nilitum so memorandum bang nilitum PG ripo lasi kedamtang MP election afrang kita nilitum kicing cingkidam lo cingki pesalang nang cecak do nang cecak ke lah lo election padam sinang lasi union government ahin pen aphan nilihin pen pachini po nang tumpen na pachingki tripartite to aphan pachingki po te boy tamen chiklojon fusion po parelo non po ni tamela so ning klarsap penalang la pon so step pon teng pon pelang la sila so pang ke pateng pon ta prangi pansi nilitum pusot so memorandum bang nilitum paji hemprek pendang lok nilitum 11 charter of demand do kadu go we dak kar bianglong la pen dimahasa wa farman la bang ke lahen lo kar bianglong la pen dimahasa walong ek number bang ke nilitum autonomous state la bang ke prabjin pen la bang ke implement nang po lapen tripartite tok tapit pidunang po la anpar sitame nilitum kaprek nilitum tangka maha kaddo kowe article 275 Indian Constitution la bangsa provisional thing pen karbenglong autonomous council aphan tangka maha kaddo kowe hitame la bangke direct funding pen danglo kaddo kowe kaching thur ason tinamo kaching thur ponje phan la bangke deng ponang ji pusin tum pulo anpara sitame karbenglong autonomous council andar mate dimahaso andar long menangan college do B.Ed college do high school do ME school do non puan sitame kiddo an high school college B.Ed college no puitame provincialize lelang lesla hai provincialization of hansi ni litum labangke non pening 2024-25 yang bong labangke deng pon lab nai provincialize lab nai pusin litum pon lo deng pon lo lapen article 371 labangke north east pansi ke panong lo article 370 labangke Jammu and Kashmir pansi panong lo tebenta labangke paweder lo pulo tebenta article 371 ke puta pawir welang es la so teng pen article 371 a 12 and 20 ba la so provisional teng pen la so paragraph teng pen dak 6 hitu la phan mate karbenglong autonomous council phan hitame labangke rai kom nangji lapen doan constitutional right political rights mukha lapen kaddo kowe ason tinamo ko paching thur jia phansi labang ke nili tumisi ke pondo nasi kaddo kowe la posong tak thakse nili tum minangan ke hang pondo lahai hoi kaddo kowe ke pachun jia phan kaddo kowe hemprek pendang lok dabi ke hang nili tum crazy do an hitame labang ke nili tum Assam government phansi nili tum pajir po ke hai Dr. Himanta Biswa Sarma phan lapen isi bangke pachini gang tum labang ke pasini bangke lahelot nilitum kematha bangke Assam government phan nilitum cingki bangke SDC kese ke hemprek puthak bang dei SDC kese kense phan nang cingki nei polam babe la bangke nilitum dak Congress punoi BJP punoi APSLC punoi hemprek aphan aningke dok ke hang ke dabiatum an bangke pin chethak la lasi nilitum hen pen laso initiative endo laso initiative ke endo logot government long si kicing kido tripartite apor jong sinang lelo pulo tangte la bangke kaddo wicing by sarmesi kaprek stakeholders asong tumpen hitame la bangke chingwa chingsai pensi la bangke
ki PG pusi nil tum labang ke ASDC a polisi ke en pontang dok lasi las pini asoy ke miateng pe nangli tuma through pe nili tum chungri kang tung ke dak Congress ta hempre kroy pulo BJP ta hempre kroy pulo APSC ta hempre kroy pulo kapre ka song aru dopik lang kadu eta hempre ka ning ke hang asong doan political party la pen asong doan hitame nili tum kemang ateng ili tum kemang pule litum kadu eta lake ASDC ke hang akuprak amka tum ke hang pupe lasi la kadu ka we ke hang labang ke ilitum non India government ahin pen 125 amendment banji lasi banji pusi tame labang ke kado we farman lo lasi la solo gor bangke nili tumo bangke 244 a bangke labang ke ate daga bangke council ong tala so pomosta ke chunche mute initiative lake resolution en me ke en dupilo congress huta en lo ASDC huta en lo en lo council session bangke lapen ako Assam government hitame labang ke hadak hitame recommendation enang kokji as a parent state hisab lasi hadak hitame la sopo sinili tum bangke nota chief minister fansi la so initiative enang pusi nili tum kichuning ripon pe dolo lasi hadak mo kiching kia hur bangke la bangke kaddo ko stakeholders tu pan hitame la bangke ching wai sar pensi il tum bangke la so pichu nangpo la pen bangke political vote ke hai easy ma ke la sab ai issue en chor bangke chokche asi kapre ka political party 244 ke nigi nije pra hempre bang long le det mentune bang ke parliament long gopne dhorna ke dodam lason ke dodam theglong pe ar julong pe lo te bon hitame la bang ke central government pu ka chekrong ba central government along ke dobom aprang congress punoi non BJP punoi nilitum no bang ke theglong dak lo la bang ke